Nthawi ya Nkhani pano pakane Mmawa Times ndipo muli ndine Florence Mwale. Mapoyamba nayi mitu yake. Ndondomeko yatsopano yogulira katundu m'boma ya National Electronic Procurement System yayamba kugwira ntchito. Bwalo la milandu laletsa kubwenzeretsa makontena ku msika wa Nkona. Mu nkhani zina umphawi ndi miyambo ina ya makolo zikupitirira kupsinja ana m'dziko muno. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority yalimbikitsa ogulitsa katundu wa boma kuti ayambe kugwiritsa ntchito ndondomeko ya Malawi National Electronic Procurement System. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi a Timothy Kalembo anena izi pa maphunziro a ogulitsa katunduwa mu mzinda wa Lilongwe. Akalembo ati njira ya Electronic Governance Procurement ithandiza kuthetsa ena mwa mavuto amene amagwera ntchito yogula katundu wa boma. Anthu amenewa amafunika kuti tawunikire zina chifukwa choti boma limapanga business ndi anthu amene amaperekera katundu. Anthu amenewa sagwira ntchito mboma ndi anthu opanga ma business paokha. Ndiye monga ife office yathu ya PPDA cholinga chathu ndikuonetsetsa kuti kagulidwe kakatundu wa boma kakutsata ndondomeko zomwe zinayikidwa m'malamulo. N'chifukwa chake titatha kuphunzitsana ndi kudziwitsana za ndondomeko yatsopano yogwiritsa ntchito makina a intaneti ndi mabungwe ya boma, tinaona kuti chofunikira kuti anthu awa amene amaperekera katundu ku bomawa nawonso adziwe ndondomeko imene zikuyendera. Chachikulu timafuna kuti tidziwitsane mmene wakhoza kupangira register kuti ayambe kupanga business ndi mabungwe ya boma. Rachel Vazi ndi mmodzi mwa anthu amene anatenga nawo mbali pa maphunzirowa. Maphunziro amene wawo atithandiza kuti makasitoma athu tizitha kuwapasa zinthu zimene akufuna moyenera ndi mitengo imene tizapasa tizikhala kuti ma profit athu tikulandira ndi chokwanira nawonso sitinaphinje mmene tachajira zinthu zathu zimene tikugulisa. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe laletsa gulu la malonda ena akunja kubwenzeretsa makontena awo ochitiramo malonda ku msika wa Nkona. Bwaloli lati lachita izi pofuna kupereka mpata kuti mlandu okhudza amalondawa umalizidwe. Oweruza Gloria Alinafe Namonde analamula kuti amalondawa asabwenzeretse makontenawo kapena kuchita malonda aliwonse msikamo mpaka mlandu uthe. Rebecca Chimchikamatemba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ajamiu Padwi Nkhata ndi anthu ena 39 komanso akuluakulu a bungwe la Mgona Agrodealers ndi omwe anakadandaula kuti amalonda ena makamaka omwe ndi akunja akufuna kubweretsa makontena ngakhale pali lamulo lina loti khoti linagamula kuti makontena 72 ndi katundu wake alandidwe ndipo zonse zipite ku boma. Ndipo mchigamulo chake oweruza mlandu wapeza kuti omwe anasumiridwa analandira bwinobwino zikalata zawo koma sanayankhe. Bwalo lati padakali pano lamulo loletsa kuti anthu asachite malonda kwa Ngona likugwirabe ntchito mpaka mlandu udzamalizidwe. Mlandu unayamba mchaka cha 2025 pamene boma linalengeza kuti anthu onse amene amachita mabizinesi awo kwa Ngona makamaka nzika zina zisiye ndipo makontena awo 72 alandidwe komanso zipite ku boma ndipo zikagulitsidwe. Umphawi komanso miyambo ina ya makolo ndi zina mwa zinthu zomwe zikukolezera nkhaza kwa ana. Bungwe la SOS Children's Village Malawi lati ndikofunikira kuthana ndi umphawi ngati njira imodzi yochepetsera nkhaza kwa ana. SOS yachititsa maphunziro pa nkhani kwa anthu ena ku Enyezini m'boma la Mzimba. Macloyd Chilangiza walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Feston Malekezo. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la SOS Children's Village kuno ku Malawi Eliena Chimenya anati nzokhumudwitsa kuti ana mdziko muno akupitirira kumana ndi nkhanza zosiyanasiyana monga kusalidwa, kulephera kuti apite patsogolo ndi maphunziro awo komanso kuperewera kulandira thandizo labwino la zaumoyo. Iwo anati izi zikumachitika kwambiri kamba kuti makolo ena ali mu nsinga za umphawi zimene zimawalepheretsa kuti apeze zofunikira za ana awo. Kenaka iwo anati kugwiritsanso ntchito ndalama zimene zimayenera zipite kwa ana pa zinthu zina zimapangitsa kuti anawo apitirire kukhala m'mavuto osiyanasiyana. Mavuto ena amene amakhala kuti
mwina ngati ya umphawi, because pali umphawi wochuluka anthu amatha kumatengerapo mwayi wonena kuti ana aja awathandizire mwina kumakagwira ntchito malo mopita ku sukulu kuti azitha kubweretsa zinthu pamalo. Izizi ndi chifukwa chake ngati ifeyo bungwe la SOS tikukhulupiriranso kwambiri kumabweretsa ma interventions amene timatcha kuti family strengthening programs. Kuna tikalimbikitsa tikapanga strengthen ma families aja, it means azitha kupeza zinthu zoyenerera tilepesako umphawi uja, koma ifeyo kwambiri amene tikuyang'ana ndi mwana. Poyankhulapo mmodzi wa akuluakulu owona za chisamaliro cha ana kumpoto kwa boma la Mzimba Achimwemwe Ngwira anati palinso zikhalidwe zina zimene zikupitirira kukolezera nkhanza pakati pa ana madera ena ku Mzimba. Kenaka iwo anati palinso mchitidwe wina omwe madera ena amakhulupirira kuteteza anthu amene akuphwanya ufulu wa ana m'malo moteteza anawo. Tikumana ndi mavuto ajaonena kuti in some communities mu madera ena anthu zankhanza kwa iwo chinali ngati chizolowezi kuti asinthe akukhala ngati akukakamira, komabe mogwirizana ndi kupita kwa nthawi tikuyembekezera kuti aliyense azindikira kuipa kuchitira nkhanza mwana. Choyeneranso kuti anthu ayenera kuziwa nchonena kuti vuto limene lilipo lalikulu kwambiri ni nkhani yonena nkhanza kwa mwana ikachitika. Chifukwa chani? Nkhanza zambiri zimachitika m'malo mwene mwana akuziwa ndithu. Poyankhulapo Inkosana Bondolo Nkhambule amikira bungweli kamba kolimbikitsa maufulu a ana mdera lake. Iwo anati akhale patsogolo kuonetsetsa kuti akufalitsa uthenga wabwino omwe ungateteze ana mderali. Ine nditenga mbali yabwino kwambiri kuteteza ana, kuuza makolo ga ana aja kuti azisamalira ana kuwapitisa ku sukulu. Msonkhanowu unayika pamodzi mafumu owona za chisamaliro cha ana ndi anthu ena. Bungwe la Medical Aid Society of Malawi MAZIM ladandaula ndi kusowa kwa zipatala zothandiza odwala matenda akuluakulu mdziko muno. Polankhula pa msonkhano wa pachaka wa bungweli mu mzinda wa Blantyre wa mpando wa bodi la bungweli a George Chitera wati vutoli likuyititsa dziko lino kutaya ndalama zambiri potumiza odwala kunja kukalandira thandizo. Monga njira yothandizira kuthetsa vutoli, bungweli lati likoza chipatala chotere mdziko muno. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Zinadziwika pa mkumanowu kuti pofika pa December 31 chaka chatha chiwerengero cha mamembala a bungwe la MAZIM chinali chitakwera ndi anthu pafupifupi 14 pa anthu 100 aliwonse kufika pa mamembala 235,479. Zinadziwikanso kuti chaka chatha bungweli lapeza phindu la ndalama yokwana pafupifupi 4 billion kwacha ndipo lalipirira mamembala ake thandizo la zaumoyo lokwana pafupifupi 57 billion kwacha. Koma achitera ati MAZIM imatumiza odwala pakati pa 10,000 ndi 12,000 chaka ndi chaka kukalandira thandizo la zaumoyo kunja kwa dziko lino, moti odwala mmodzi amatha kufunikira ndalama yopitirira $10,000. Iwo ati izi zikutanthauza kuti dziko la Malawi likufunikiranso kukhala ndi zipatala zamakono kuti chipsinjo chotumiza odwala kunja kwa dziko lino chichepe. Zikhala ko ndikapanga zimenezi tichepetsa chipsinjo chimene makhalira patient wakapatient ndi mavuto kale ndeo yanganeso ndalama za transport, air ticket is expensive, accommodation kuno kujaka kusunga expensive, so say you can keep the accommodation, you can keep the air tickets, mwina tingo nina kuti treatment ina sebangi tibake konkuti kuti kandi chipatala cholongo soka nyika kwenchito zoyenera kuti members athu, not just members athu koma Malawi so. Iwo atsimikizanso kuti bungweli likuchilimika kufuna kukonza zosamwisa zimene mamembala ake amakumana nazo akamafuna thandizo la zaumoyo, monga kuchuluka kwa ndalama yowonjezera, ndipo alangiza mamembala awa kukhala osamalitsa akamafuna thandizo. Beatrice Nyirenda ndi mmodzi wa mamembala a MAZIM amene anali nawo pa mkumanowu. Pankhani ya shortfalls, MAZIM atitsimikizira kuti shortfalls amene wawo amakhalapo mwina chifukwa chonena kuti mamembers ambiri timapita mu zipatala zonena kuti zindizodula kwambiri, komano tikuyenera tizipanga assess zipatala zimene tikupita kuti shortfalls aja samakhala okwera kwambiri. Pa mkumanowu mamembala a MAZIM anasankhanso atsogoleri ena a bodi ya bungweli. Kupitirira ndi nkhani zathu, nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Simon Itaye yatsindika kufunika kuonjezera ntchito zopangira zinthu mdziko muno ponena kuti izi zingathandize kukweza chuma cha Malawi. Itaye anena izi atayendera bungwe la ulimi la Tayode Cooperative kunchezi boma la Lilongwe. Rebecca Chimcheka Matemba ali ndi zambiri mu ripoti ili.
polankhula atayendera bungweli lomwe likupindula ndi thandizo la boma la ndalama zopitirira 300 miliyoni, ndunayi inati ndiyosangalala kuti zomwe mamembala pafupifupi 150 komanso achinyamata akuchita mu dera lawo. Ndunayi inatinso ndiyosangalala kuti bungweli ili ndi ming'oma 400 ya njuchi, ndipo bungweli lili ndi mwayi waukulu wopeza ndalama komanso kusamala mabanja awo. Kupatula kupanga uchi, aitayi anayamikiranso ulimi wa tomato omwe bungwe lilayamba, zomwe anati zithandiza kupititsa chuma chawo patsogolo. Nditaona kuti akupanga amene akupanga uchi uchi okanga kuwathandiza chifukwa amatiuza kuti ali ndi timati magomeka ndi mahaifu ndizo okwana 40 andi pa 40 ko iliyonse imapanga 30 andi 30 kg iliyonse ndetikaona ndalama zimene amapanga chifukwa kuti amagulitsa dodo limodzi limene lili 500 half a kg amagulitsa at 8,000 kwacha. Ndetikaona ndalama zimene akupanga upanga ndalama zabwino ndithu, angatiuzaso kuti 10% imene atachita contribute ku grant ya 300 million ali nayo kusonyeza kuti anthu akupanga ndalama. Padakali pano wapampando wa Dayodi Cooperative Clement Kabwira anapempha boma kuti lithandize kwambiri pa nkhani ya ndalama komanso misika yakunja kuti zomwe adzikolola adzigulitsa mu misikayi. Minister madzationa madzapanga amazayendera kuti amangomva zoti Dayodi kupanga za uchi tamafana zaone okha maso awo komanso akhala upanga ma initiative amene watawetali kuti at least macooperative asaona kuti angathandize bwanji. So ife tinali ndi zathu zoti thandize kuti ife topakanitsa masomphenya athu bwino. Padakali pano ndunayi ati ikufuna ipemphe unduna wa zaulimi kuti ubwere kuderali komanso athandizepo makamaka kupititsa maluso osiyanasiyana mderali. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani pano pa Mmawa Times, ndipo tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikati. Step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. From 11 June to 19 July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels, only on GoTV. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Frank Mbeta wati akukonzekera kutsutsa chigamulo cha bwalo la milandu cholola kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisasamutse kaye likulu lake kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Mbeta ati kusamutsaku kuchitika pofuna kuchepetsa ndalama zoyendetsera bungweli. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo la milandu chopereka chilolezo chowunikanso ganizo lotsamutsa likulu la MEC. Rebecca Chimcheka Matemba wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Mbeta, ofesi ya MEC panakali pano imaononga pafupifupi ndalama zokwana 100 miliyoni pa mwezi polipira maofesi ndi malo osungiramo katundu ku Lilongwe. Iwo ati kugwira ntchito kuchokera Blantyre kungachepetse ndalamazi kufika pa 5 miliyoni pa mwezi. Komabe khoti lalikulu ku Lilongwe lapereka chilolezo choti nkhani iunikidwenso mwa malamulo komanso malamulo a dziko, zomwe zapangitsa kuti ndondomeko yosamutsira likulu la MEC kupita ku Blantyre liyimitsidwe kaye kwa kanthawi. Mulandu unapita ndi chipani cha Malawi Congress MCP pamodzi ndi ena omwe anakadandaula, omwe akuti kusamutsidwa kwa bungwe la MEC sikunayende ndondomeko yake. Nkhani ibwereranso ku khoti m'masabata akubwerawa.
boma lati lalandira zomwe bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP lapempha mukalata yake. Bungweli lapempha boma kuti liunikire mozama mavuto okhudza ulamuliro wabwino komanso chuma omwe dziko lino lokumana nawo. Kalatayi yadzudzulanso boma pa nkhani yakasankhidwe ka anthu kugwira ntchito za boma, kusowa kwa ndalama zakunja komanso mankhwala mzipatala. Poyankhapo nduna yazofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba yati boma likuyamikira bungweli chifukwa chowunikira zomwe likuona kuti zikuyenda bwino komanso nkhawa pomwe lili nazo pa momwe zinthu zikuyendera dziko muno. Macloyd Chilangiza walemba ripoti ili. Bungweli lati ndilokhumudwa kuti mchitidwe wozembesa anthu, kuphedwa kwa anthu komanso kuchedwa kuti anthu alandire chilungamo kumabwalo a milandu kukupitirira mdziko muno. Bungweli lapempha boma kuti posankha anthu maudindo osiyanasiyana lizitengera kuthekera kwawo ndipo liyike ndondomeko zokhwima zotetezera mankhwala a boma komanso liyike ndondomeko zabwino zimene zingateteze ndalama zakunja zimene zikulowa mdziko muno. Kenaka bungweli lati pomwe anthu ambiri akusankhidwa m'maudindo a boma kamba kuti amasapota chipani cholamula zimasokoneza kagwiridwe ka ntchito mu nthambi za boma. Poyankhulapo Alois Siadingo omwe ndi mkulu woyendesa ntchito ku CCJP ati nzomvetsa chisoni kuti mchitidwe wopha anthu kamba kuwanamizira kuti ndi afiti ukupitirira mdziko muno, komanso anati ndiodandaula kuti mchitidwe wozembesa komanso kupha anthu a khungu la chaubino ukupitiriranso mdziko muno. Iwo ngakhale ayamikira boma kuti likuyesesa kuonesesa kuti chuma cha dziko lino chili mchimake likuyenereka kuchilimika kuti zinthu zikhale bwino mdziko muno. Mbali ya boma tinanena kuti nkhalidwe umene wakhala uchitika kuyambira mbuyo matenga anthu amene amwina alibe zoyenereza kuti akagwire ntchito malo ofunikira atawunikirapo bwinobwino, komanso nkhani ya ndalama zakunja zimene zimakhala zofunikira kuti agule katundu ofunikira ngati mafuta ndi mankhwala. Tinalephera kuti timve ndemanga ya boma pa nkhani kuchoka kwa ofalitsa nkhani za boma Shadrack na Malomba kamba kuti samapezeka pa foni yawo ya m'manja. Komabe posachedwa apa boma kupyolera munduna woona zachuma unayitanitsa anthu osiyanasiyana ku Lilongwe kumene amakamva maganizo a anthu mmene chuma cha dziko lino angachikonzere. Posachedwa apa boma linatinso lachepesa chiwerengero cha anthu amene amayimirira dziko lino m'maofesi akazembe pa dziko lapansi kuchoka pa 193 kufika pa 139 pofuna kuchepesa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito m'maofesimu. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya akazi ya dziko lino Scorchers yafanana mphamvu ndi timu ya Tanzania Twiga Stars m'masewero apa ubale omwe achitikira pa bwalo la KMC ku Dar es Salaam loweruka. Matimu awiriwa sanagoletsane. Awa anali masewero achiwiri pakati pa matimuwa pa bwalo lomweli. Lachitatu lapitali Tanzania inapambana ndi chigoli chimodzi kwa du. Tsopano Scorchers yalephera kupambana m'masewero anayi kutsatizana. Scorchers ikukonzekera mpikisano wa ndime yotsiriza ya Total Energies Women's Africa Cup of Nations omwe kuyembekezeka kuchitikira ku Morocco mwezi wa Mmawa. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Ndondomeko yatsopano yogulira katundu mboma ya National Electronic